Mvulayi tinangoiona kupitiriza, popitiriza pa mvula imeneyi ndiye manyumba nayamba kugwa. Pakugwa pa manyumba amenewa ndiye anthu madzi anajaza kwambiri, manyumba onse kujaza mpaka na mchenga onse kulowa m'manyumba. Ndi anthu anabwera, anthu ndi amfunde kubwera kujatitenga kuti wolokani, madzi akula mujamba kuluza moyo yanu. Ndi anthu tinatha kuwoloka jakhala pa sukulu pa phimbi. Ndi utatero zokudya nkuyamba kubwera, ife nkudya pompo. Ndi madzi mmene atera anajatiuza kuti pano sikuti mudzingo-khaliratu iyayi, koma mudziyang'ana mbuyo pamene patera madzi, mudzitenga kambewu kanu kambatata nkayika pamenepo, mutenge mnyemba mukayike pamenepo. Mathero apano sangathe kudzika kuti kutsogolo kuno mujione polirira. Ndi anthu akapitadi kalima iyayi, pakadali pano anachimanga, ena akuphathira, ena ndi ena adayambirira akukolola, ena alikudya chowisi. Ndiye vuto silikutha kwenikweni iyayi, koma miyezi imene ikubwerayi ndiye munthu aliyense adzapezeka kuti akukolola mbewu zawo zija. Imeneyi ndi mmodzi mwa mbadwa za ku Chikwawa. Chikwawa ndi Nsanje ndi maboma aku chigwa cha Shire omwe amakhudzika kwambiri ndi ngozi za madzi osefukira nthawi ya mvula pafupifupi chaka chilichonse. Anthu okhala mabomawa akhala akupemphedwa kuti apite madera akumtunda, koma izi sizinaphulepo kanthu. Ndi anthu ochepa okha omwe akhala akusamuka kamba koti sangakwanise kupeza malo oti akagule. Ena ati malowo adachita kusiyiridwa ndi makolo awo. Nanga mudziwo, nanga sunali mudzi wobadwa woti makolo anagwira kalekale. Ndiye madzi akabwera ndiye tinali nawo ni manthayi, tikangokhala basi, madzi tiwoti amene angopita basi, ndiye tikangokhala. Ndiye madzi achaka chinowa akhala ngati aonesa ngozi yapadera, manyumba kugwa, anthu nkuthawa chifukwa madzi anachuluka. Pakadali pano ena angati akusalira momwe akusalira chifukwa choti chosowa chofuna kuti atenge nacho njerwa zachezo panyumba pacho pakuti akweze nacho pamtunda pa. Monga ngati chaka chino mmene tikuchionera nchotidi munthu aliyense, ena anatha kumanga kale manyumba awo mphepete mwa mitundamo, amene anasamuka mwaulemu kuka mwachokawo kumene kuchangofikira m'manyumba mwawo. Mmene tinakakamira mmenemo ndi pamene tikukhalapo mpano kuti titani, tithandizidwe ngati mmene mukuzionerazi kuti nafenso tikhale bata mtendere. Alfred Funde ndi membala wa VDC yemwe amachokera m'mudzi mwa Achipeta ku Chikwawa. Iye akutambasula za chiopsezo chomwe chilipo kwa mabanja omwe sadasamuke mpaka na pano. Chiopsezo ndi chachikulu kwambiri ku mabanja amene sadasamuke kufikira panopo, chifukwa choti tikayang'ana ndi mmene madzi adayendera mu nyengo imene ndi mmene zilili panopo, zikuonetsa kuti atati abwerenso ndikuti tikhoza kuluza mabanja ochuluka kusiyana ndi amene tapulumutsa panopo. Mabanja onsewa kuti achoke, kuthekera kulipo kuti anthu akufuna panopo kuti akhoza kukakhala ndi pamene pakusowa, chifukwa choti malo amene tidathandizidwa patokha kuti tikwanitse kulipira zikumativutirako. Akumapezeka malo komano amafuna ndalama zochuluka, so malo amene anzathu a Voices adatithandiza ndikuperekako kandalama ndi ochepa kwambiriso, zoti mabanja amene tinawo pakampo sangathenso kukwanira kukakhala pamalo amenewo. Malo amene mukuwaona panowa ndi malo amene ife ngati a VDC ndi mafumu tidakhala pasi ndikuwapeza eni ake amalowa ngati adali anthu amba imene idali minda, ndikukambirana nawo amfumu, ife ndi anthuwo ndikugwirizana za malowa, ndikupereka mtengo, ndikumadula 15 mukathera 20 100,000 Choncho mabanja amene muli mukuwaona pamalo ano ndi mabanja amene aliyense akugula yekha ndi ndalama za mthumba mwake. Tithokoze boma, yatengapo mbali. DoDMA amakhala akumatithandizira kumatumiza zakudya ndi zina zotero, komabe thandizo lisili kutikwanira koposaposa kwa ife anthu amene tili pano. Tikuzitcha kuti tiliko bwino koposa anzathu amene atsala. Tikupempha akufuna kwabwino komanso boma kuti itithandize kwambiri, kuti ngati nkotheka itatithandizirako kulipira malo oti anthuwa tikakhale, tiwachotse muja tikakhale nawo, cholinga kuti kumene kwatsala kuja kungokhala minda, chifukwa choti tikawasiyabe anzathu aja ndikuti tiyembekeze tikhozanso kukhala ndi ngozi zochuluka mu chaka chimenechi. Chichitikireni ngozi ya Cyclone Idai, mabungwe ndi anthu okufuna kwabwino akhala akuthandiza pobweretsa matenti, zofunda, zakudya, ziwiya ndi zina zotero. Ndipo kupatula zonsezi, chidawakomera a bungwe la Habitat for Humanity. Kuti aziwamangira nyumba zamakono mabanja okhuzidwa kwa Mphimbi, T/A Makhuwira ku Chikwawa ndi madera ozungulira. Mkulu wa bungwe la Habitat for Humanity ku Malawi, Kevin Kalonga, akufuna kuti mabungwe onse otengapo mbali pothandiza ngozi zodza mwadzidzidzi kuti agwire ntchito limodzi. Ife ngati a Habitat tikuona kuti gawo lina limene ndilofunika kwambiri ngati mabungwe amene tikugwira ntchito amene yakhudzana ndi ngozi zodza mwadzidzidzi, ndiye kuti tigwirire ntchito pamodzi, chifukwa taona ndithu kuti ngozi zimene zimati zikachitika aliyense amakhala otanganidwa. Ngati bungwe sitigwira limodzi, ndiye tikufuna tilumikizane ndi mabungwe osiyanasiyana. Monga mukudziwa, muli mabungwe osiyanasiyana muno Malawi amene akugwira ntchito imene, komanso aboma, kuti ife amabungwe komanso aboma tingagwire bwanji ntchito limodzi. Ndiye cholinga chathu chenicheni komanso mavuto amene tikuwaona, komanso china chimene tikuona ngati mavuto amene alipo pakati pa ife amene tikugwira ntchito imene, ndionena kuti sitiuza anthu ena za zimene zikuchitika. Ndiye timangozikhalira kugwira ntchito yopambana komano osapereka uthenga umene kwa anthu ena. Ndiye tifuna kuti tikaonetsetse kuti anthu akazindikira kuti kodi ntchito imene ikugwirika ndi iti, kuti ambiri akaphunzirepo mmene tingathanire ndi ngozi zimene zodza mwadzidzidzi. Mlembi wamkulu wa bungwe la Red Cross Society, Ben Kamongoza, akufotokoza zambiri momwe chithandizo chayendera kusiyana ndi zaka zam'mbuyomu. Chaka chino zioneka kuti mathandizo amene apita kwa anzathu amene akhudzidwa ndi vuto la madzi lakhala loposerapo tikayerekeza ndi zaka zam'mbuyomu, chifukwa chakuti chaka chinochi sitidangoyankhula chabe kuti anthu alandire mathandizo, koma kuti otithandizawo anali okhudzidwa, kuoneka kuti mpaka panopa takhala anthu ndi ka flow ka chithandizo kamene kakupita ku ntchito zimene tili nkugwira ma district osiyanasiyana. Inde, tikudziwanso kuti ngakhale iwo amene afuna kuthandizidwa kapena ali ayenera kuthandizidwa, nawonso athandizidwa, monga kuwapatsa nzeru zakuti mwina akhoza kuganizira kupita ku mtunda. Sadangopanga zimenezo, apita ku mtundako, kotero kuti chifukwa cha mathandizo amene akubwera nkumamangiranso nyumba apo ndi apo iwo amene sangathe kumanga nyumba, zikuoneka kuti iwonso amene amatithandizawo apereka anthu kathandizo kokwanira kusiyana ndi zaka zina zonsezi. Izi ndi zimene takhala tikufuna kuti zitamachitika, tisamangokamba chabe kuti tipange chakuti, tipange chakuti. In any sector tiyenera tionetsetsa kuti tikutsata zimenezozo ndi ntchito zathu pakupisa nthumba, kuthandiza ndi kuwongolera zonse zimene zikhoza kuchitika kuti anthu asadzavutikenso ndi ma floods ena amene akhoza kubweranso. Gulupu Dwanya ochokera ku Chikwawa, yemwe amayang'anira mafumu okwana 9, sakugona tulo poona kuti moyo wa anthu ake uli pa chiopsezo choterechi, ndipo ali pakalikiliki kuthamanga uku ndi uku kusaka makobidi okwana 2.3 million kwacha. Ine monga gulupu ndili mafumu anga 14, ndiye mafumu enawa anapeza kale mwayi. Mbuyomo kudambira madziwo, ndiye dakapeza makutunda koma adali amitengo abwino, dathana nazo. So idasalako mafumu okwanira 10, ndiye pa 10 limene vuto imene yatikhudza kwambiri kuti mbewu zonse zidapita ndi madzi, zakudya za nyumba, nanga si madzi analowa m'manyumba monse. Kungoti mwaye mbali zinazo nyumba zidamanga zolimbirako, sizidagweya, koma mbewu zonse zidathapita, nkhuku, chani chani. Ndiye titalandira pologalamu kuti kunotu zavuta, muna musamuke, ndiye idapita kwa bwana athu Gogochalo kumati zili pamene padati chabwino, ngamuchira bwanji? Ate nanga ife madzi ateremu atipweteka, so tizingokhala ngolimira kutitengera madzi. Chabwino, kuli bwino madzi atitengera zolima, koma umoyo atisiyira, koma kuti ife tikhale kumeneko asizitheka, kuli bwino tizingolimako, akatenga mbewu munyakuli ni moyo, sizimavuta iyayi. Ndiye adativomereza, ndiye adabwera kumadzapempha malo kuno. Koma vuto idakhalapo, anyacha amene amalowo sadatimvere chisoni iyayi. Dayesa kuwapempha kuti bwanji inuyo mutipase malo, tsono munda wanuwo mukauyeza ifenso tikakwezeni munda muzikalima. Ati atifuna ndalama, ndi anthu onse zidakhanika. Ndiye dati nanga tichita bwanji, madzi akumabwerabe, zinthu sizili bwino. Ndiye adamba matitchaja ndalama ya, ndiye kutchaja ndalama kuti mayesa kuneneranenera nawo mwamwayo, amayena amatichotsera pang'ono, kumatichotsera pang'ono. Ndiye kupezeka kuti mafumu enawo anapeza mwayi pang'ono chifukwa choti chisanu anatikomera mtima. Ndira malo alipo koma malo adakwana mafumu 4. Ya ndiye aboma anatithandizapo ndithu. Ife tidapatsako pang'ono chisanuyo 50,000 poyambira. Ndiye pambuyo pache boma ataona nato chabwe tikuthandizani. Ndiye adatiperekera kumeneko 250,000. Dasaini mpaka kwa TAO swakuboma usaini asina kuti. Koma kuti tikapasane malo adza, malo anachepa. Tiyere ngatichira bwanji, ife cholinga choti tichoke. Tisakhalebe kumene kudzayendera dayamba kumapempha malo monga mukuonera pano. Mpaka kumusi uko, ndiye ineyo monga gulupu malo angawo anandichacha 2.3 million. Ndidada chabwino kuti chabwino tiyambe kumanga atiye posatheka mwambe tipasa poyambira. Ndiye dapasa ndayesayesa kutolera dakakongola kuwala wala ine dakakongola 200,000 wala dakakongola 200,000 400,000 ndakapatsa. Ndiye adalikira kuti abasi mangani kwina kumudziti pasa pang'ono pang'ono. Ndiye tidatero mfumu anga ina ndime anayipatsa 6 anayuza 12 million. Ndiye kudandaula muno ni muno mpaka idafika pa 6 million. Anakaperekako ndrama yochepa 100,000. Ndiye atatero anatoo chabwino komabe musamange sanga pokha mutafika pa half million. Ndiye tiona kuti mwachitapo. Ndiye panopo mfumu imene ndiye pa pungwepungwe kwambiri kuti ni nyumba ndi imodzi musadamange koma njira adayamba kututa sadamanga kukanisa. Ndiye tikudika kuti tichita bwanji kuti tipeze mwina kangachepe tingoona poyambirapo kwakha kwinako chabwino zidzapereka tili pa uma palibe kanthu tidzilowa kulima tiyapatsa ife bola tapeza malo. Ndiye pali mfumu ina anayitchacha 2.9 million imeneyo bola aperekaperekako chifukwa ndiye abale achena ali kudupika natitumizira kangachepe aperekaperekako. Ndiye pali mfumu ina ayitchacha 3 million imeneyoyo yaperekako pang'ono yatsako ochepa. Ndiye pali mfumu ina ayitchacha 5.6 million pamene tikuchitira masonkhano pano. Mwayachi Aisilamika anachoka kwadwanyako anadzathandiza kumanga cha anati chachi chathu chikha kusiri chikhale pansi chimene muchionapocho amene anathandizirapo ndokha ngati bola aperekako. Ndiye pali wina 2 million khangati yonse idagwira 18 million mapeza tayipungulapungula ikutsalako mwina pafupifupi 12 chakuti million. Kuti munthu amumangire nyumba akuyenera kukhala ndi malo. Mawanja omwe adakwanisa kupeza kangachepe ndi kuzigulira malo adapasidwa zitupa zosonyeza kuti malowo ndi awo, koma sizinali zophweka kuti iwo apeze ndalama zogulira malo. Wakhala kubwera mabungwe ngati Islamic Relief amene ankathandiza chakudya komanso ankapereka kandalama kamene anzeru komanso mowalimbikitsa ifeyo timawapempha anthu aja kuti kandalama kano kasangokhala koseweretsa, komano timapita kumakapereka mwapang'ono-pang'ono kwa eno ake amalo. Komanso kunali anzathu a WFP ankapereka chakudya komanso kandalama. Choncho kandalama kamene koko tikakasonkhanitsa ndi kamene kakwanitsa ndithu kuti munthu akwanitse kuti panopo akulandira chipepala choti iye ali ndi malo. Kwa amene akwanitsa kubwera kumtundawo ndi anthu amene amalandirako kachithandizo ndipo amachigwiritsa ntchito chithandizo ndikukapezera malo. So mabanja amene atsala kumudzi aja samafikiridwa ndi chithandizo china chilichonse, ankangodzikhalira. Ndeni mabanja oti panopo alibiretu chilichonse. Ndiye kuti asamuke kumene chabwere kumtunda kuno, choyamba malo oti adzakhale sangapezeke, makampu anathetsedwa. Chachiwiri tikuyembekeza kuti pakhoza kukhala ngozi yayikulu kwambiri kuposera ndi imene tidali nayo, chifukwa choti mmene ulili mtsinje wathu umene umatikhudza kwambiri kumusiku apapa uli mwamba moti tili pa chiopsezo kwambiri ku mabanja amene atsala kuti mwina tikhoza kudzalandira imfa zochuluka. Komanso nkhani ya ulimi sitikuyembekezanso iliyonse kuti chaka chimene tikhoza kulimako chifukwa kuti minda yonse idalowa mchenga. Lucy Mwase ndi mkulu woona za ntchito ku bungwe la Habitat for Humanity, ndipo pa nkhani yoti ena akudandaula makamaka pamalo oti amangiridwepo nyumba, Mwase wanena kuti bungwe lawo kwake ndi kumanga nyumba. Pa nyumba zomwe akumangira anthu kwa Mphimbi tiye Makhuwira, nyumbazi zikumangidwa ndi chithandizo chochokera ku bungwe la UNDP. Ngati Habitat ifeyo chomwe tapangapo nchoti kungothandizira boma kuti lipange ndondomeko yoonetsetsa kuti anthu onse amene apasidwa malo kunoko akhale ndi mapepala kapena ma certificate chilolezo chonena kuti malowo ndi awo, kupangira kuti pamawa asazalandidwenso. Nde ngati ife ngati bungwe sitingathe kugulira malo anthu omwe asamusidwa, koma tikhoza kungothandizira ma ndondomeko zonena kuti akhale ndi mapepala osimikiza kuti malowo ndi awo. Chithandizo chonse chimene anatipasa a UNDP chimene chikuphatikizanso Zina ndi zina pambali pakumanga nyumba ndi chokwana $200,000 imene pamalawi kwacha pafupifupi 147 million yoti timangire manyumba. Koma nyumba imodzi imakwana pafupifupi kuti ithe pafupifupi 4 or 5 million kwacha. Dwanya pena kumasowabe mtengo wogwira akaganiza za ngongole ya eni yake amalo. Kodi zimenezi zikupereka chiopsezo chanji ya mfumu? Chiopsezo tili nacho choti nanga ife ndrama kuti timalize mamiliyoni osiwa patokha tiya nanga chakudya tichitenga kuti ngakhale talima zili madimba koma sitingathe kukwanisa mamiliyoni ni minda kuti timatha kupeza ndrama yochepa. Koma chiopsezo chathu kwenikweni ndi cha eno chamalo, koma kusamuka tilokonzeka njera tili nazo chifukwa tikugumula manyumba athu omwewo matuta madzi amangoti mutatsika kumusi muona manyumba amene njera taunjikaunjika ena akuunjikabe akudikira mwina atimenya tinyimba tawo basi chifukwa magalimoto osonawonso akuti ife tidyerapo pano ndi akumatchaja ndrama 20,000 ena 50,000 akumatitutira ndi zingolo zathu tikuthandizika. Ndiopeza pali district pang'ono njerazo zikumachedwa kufika chikakhangolo koma ikakha galimoto kuchita mwachangu. Koma chiopsezo chathu chenicheni ndi cha ena chamalo ndi ife sa akutimvera chisoni monga mawu anena akhaso achaja anena mawu kuti chonde mwina tiganizire takhala tapeza chithandizo choti mwina angotiperekerako mahafu kumbungweko ife tikhawo masuka. Poyankhulapo pa nkhani yakuvuta kwa malo, Clement Kamoto yemwe ndi kansala wa dera la Ndalanda Ward ku Chikwawa wati kuvuta kwa malowa kumawaphwanyisa moto, komabe iwo akuyesesa kuchitapo kanthu. Ndi chifukwa chomwe ife ngati akhanso tikufuna tiyesese kuti tikakambirane ndi district office kuti mnatipempha kuboma kuti akhoza kukwanisa kutithandizira, chifukwa ndi chinthu chovuta kuti munthu yemwe akufuna kuti avutika lero mumutchaje abwere ndilipire kuti ndikupatse malo timange nyumba. Chikuonekanso ndi chiopsezo kwa anthu aja mamoti asamuke sangathe kusamuka aulolero khalabe kumadzi omweko chifukwa chosowa ndalama. Ndiye mwina ndi chikhulupiriro kuti tikatengera malamulo a dziko lino tili ndi bungwe limene limayang'ana nkhani ya ngozi yogwa mwadzidzidzi, tiyese tikakambirane nawo kuti mwina tiwapemphe kuti atithandizire kwa anthu amene wawo kuti mwina akhale ndi malo osamukawo koma posapereka ndalama. Zoterezi zikachitika pamachuluka ena ofuna kudyera anzawo masuku pamoto, ndipo Kamoto walilima popereka chenjezo kwa mabungwe ena omwe amafuna kupezerapo mwayi ngozi ngati izi zikatigwera. Ndimati ndipemphenso mabungwe ena amene mukubisala ndi ndalama za anthu akuchikwawa, musabisale nazo si zanu izi zikutupikirani. Ya chenjezo ikupita kwa anthu onse amene abwera mboma lino la Chikwawa. Inuyo mukudziwa mabungwe tinawo ambirimbiri, koma pali mabungwe ena amakugwisa ntchito kudzera njira ona kuti tikuthandiza anthu osauka, pamene osauka eno ake sakufikiridwa ndi zinthu zimene akuzilankhulira iwowo ngati popempha kumapempho amene akuchokera. Kotero kuti ndikuchenjeza bungwe lina lililonse limene boma lino la Chikwawa, ndipo ndiye tipanga chothekera kunena kuti bungwe limene lilo tikalipeza kuti likudyera anthu ena masuku pamutu tithane nalo, kuli bwino ichoke mboma lino la Chikwawa ipite ku maboma ena amene akona akhoza kapanga zimenezo. Chifukwa ndi chiopsezo chachikulu kunena kuti atsogoleri kunena kuti akuthandiza anthu akuchikwawa pamene anthu aja sakutani sakuthandizika. Komanso ndikuona ngati ndi temberero kwa iwowo chifukwa akugwiritsa ntchito ndalama za munthu kudzera mu dzina la munthu osauka, chomwe tikuchiona kuti si chinthu cholondola. Kuchikwawa kuno mukudziwa nkhani ya ngozi zimenezi zimagwa pafupipafupi, komabe si bwino kuti anthu ena azingopita kupezera mwayi wopezera chuma ngati iwo anene mtima wachifundo. Bwanji sakutenga ndalama zawo za mthumba, akumpempha munthu wina amene nayenso akupereka movutika chifukwa chomva kuti munthu wina wavutika ndikamuthandizire nkoma kamudyera thandizo limenelo. Ndikuona ngati si chinthu chabwino. Nchifukwa ndikuchenjeza mabungwe onse amene ali mchikwawa muno amene akutenga nawo mbali pa magawo onse, si gawo limodzi lokha chifukwa choti za ngozi yakugwa mwadzidzidzi, koma kuli magawo osiyanasiyana amene akuthandiza mchikwawa muno, kuna kuti ayesetse kuti thandizo lawo limene akulipemphera anthu akuchikwawa likawafikira inu ake. Poyikirapo ndemanga pa nkhani ya chithandizo chomwe chimabwera kuchokera mayiko akunja, Kamongodza akufotokoza. Ife amene tili mu komiti ikuyang'anira za zomangamanga kumbali ya ma operations amene wawa, sititha kuulula mathandizo amene tikulandira. Atipatsa ndalama kunja kuja kaya nkuti, koma ndalama zimeja zikabwera kuno sititha kuulula ndi kumakomiti kumene tikufuna kuti tigwire ntchitoyo. Chimenechi tikuchiona ngati si chinthu chabwino ayi, chifukwa ndalama zija zikamabwera kunoku zikubwera ndi mtima woti zidzathandize iwo amene ali nkuvutika. Inde anthu akhoza kunena timanga nyumba izi, timanga nyumba izi, koma ngati sanena thandizo limene akulandira, bomanso limakhala lovutika kuti likhale ndi chiwerengero chenechene. Kuti kodi chene tikupanga ndi chiyani ndipo tikugwiritsa ntchito ndalama zithu. Chifukwa zimene zija nzofunika kwambiri kuti mabungwe komanso boma komanso anthu midzi muja azidziwa zinthu zikuyenda motere. Mutu umodzi suziza denga. Mkulu wa Limbe Rotary Club omwe akhala akuthandizirapo kumbali yopereka malata, zitsulo pomalizitsa nyumba zomwe zakhala zikumangidwa ndi bungwe la Habitat for Humanity nawonso akuwomberapo mkota. Ife a bungwe lathu la Rotary Club ndi bungwe la chifundo, timathandiza anthu amene ali pa mavuto, amene akufuna chithandizo. Choncho titamva kuti kunagwa vuto la madzi kuno ndipo atabwera anzathu a Habitat for Humanity kuti aya kumanga nyumba, tinaona ngati ichi ndi chinthu choti ifenso tikhoza kulowererapo. Ndipo titasinkhasinkha tinapita kwa makampani azinzathu ena ndi ena amene timagwirizana nawo, ndipo mwa chisomo cha Mulungu a kampani ya Max Steel Malawi anathandizana, tivomera kuti apanga nafe partner, ndipo pamene tinapeza zomangira pamwamba ngati malata, mariji, misomali ndi zina zotero kuti tithandize kumanga nawo nyumba zimene anzathu a Habitat for Humanity akupanga. Motero ife a Rotary Club of Limbe tayikapo kadzanja kuti tipanga nyumba zimene zi 5 zimene anzathu a Habitat for Humanity akupanga. Moto imwe ayiona apa ni just nyumba imodzi mwa nyumba 5 zimene tikufuna tiyike roof yake. So katundu amene mwamuona munjiramu ndi katundu amene wa nyumba 5 zoti tiyike pamwamba pa anthu amene akuvutika ndi madzi. Funso nkumati, kodi manyumba awa akumangidwawa ndi odalirika? Ntchito imeneyi tithakunena kuti ikuyenda bwino. Tili ndi anzathu amene anatithandiza monga ngati a bungwe la UNDP komanso pala JTI Foundation amene anatipempha kuti timange manyumba. A UNDP anali manyumba 20 koma JTI Foundation anali 45 ndipo pano tamangapo kale 35, ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti mvula isanayambe enawo 10 tikhale tamaliza. Ndipo ubwino wa manyumba amene tikumanga ifeyo kunoko ndi manyumba oti ndi olimba, komanso ndi manyumba onena kuti itagwa mvula olo madzi atabwera ambiri anthu atha kukhalabe nyumba imeneja sikhudzidwa ndi madzi achonchija. Komanso zimene timapanga nzoti timaphunzitsa amisiri kuti adziwe kamangidwe ka nyumba zoti zitha kukhala bwinobwino kuti madzi akabwera nyumba zija zisakokoloke kapena zisawonongeke ndi madzi. Lozi Piasi ochokera kwa Tomali T/A Lundu ndi mmodzi mwa omwe adapeza mwayi womangiridwa nyumba ya makono. Mayi wasali pa banja, chilichonse amazipezera okha ndipo ali ndi ana okwanira 6. Iwo kumangiridwa nyumba ndi chinthu cha mtengo wapatali. Mavuto amene mapeza nawo ndoti nyumbayi mvula kuchuchidwa ndi mphepo kuyalula zipangizo zache monga ngati munthu wamkazi ndimazisowa mazipeza movutikira malole apo kuti mvula imandichuchira muti kuchuchidwa momo. Anopa ndili ndi ana 6, chithandizo cha ndalama ndimapeza movutikira monga ngati ndimasaka timaganyu machapisa mwa anthumu kumatani kumachapa ana kuti azithandizika. Katero basi ndikati yasopo momo gayiwaso momo manatengedwa mwa anthu mwina akatipula m'maminda ndimapita katipula m'maminda mukumadya mabisana. Pamene idabwera bungweyi ndakhala usangalala kwambiri kuti mwina mwache umphawi unganditaniko ungandichepera. Ndiye panopa ndoti ndi mchimwemwe chifukwa choti umphawi wanditani wandipepukirako monga ngati naye munthu wamkazi.